451, סגולה לרחמים מן השמים מיט א מעשה פון דער רבי ר' יונתן אייבישיץ. בעזרת השם יתברך שיעור 151, קנ"א. דארף מען מקדיש זיין דעם שיעור לכבוד דעם יארצייט כ"ז ניסן לעילוי נשמת די פרוי עטקע טייבע בת ר' יוסף דוד יהודה שחר וואס איז ארויפגעגאנגען אין אויבן כ"ז ניסן תשל"א, 49 יאר צוריק, א פרוי וואס האט זוכה געווען דורך דעם וואס זי האט געשוויגן בשעת דעם נסיון, אין יארן ארום, 47 יאר שפעטער איז נתגלגל געווארן דורך די באוואוסטע מעשה וואס ס'ווערט דערציילט באזונדער, און ס'איז ארויסגעגאנגען אין די וועלט דער קו השגחה פרטית, האט זי דאך אוודאי זכות, יגלגל זכות על ידי זכאי, וויפיל אידן האבן זיך געשטארקט אין די צוויי יאר, איז פאר א יארן שיעור 79 איז אויך געווען ביי איר יארצייט, איז מען מקדיש בעזר השם אויכעט דעם שיעור 151 לטובת נשמתה בגן עדן תהא מנוחתה. געפינט מען זיך נאך יעצט אין א עקסטערע צייט, לפי בקשת גוטע אידן חזר'ט מען איבער נאכאמאל די זיבן תנאים פון אנהייב פרק ג', וואס אין יעדן תנאי קען מען מחבר זיין מיט די תקופה צו באקומען חיזוק אין דעם עקסטערן מצב וואס מען געפינט זיך וואס בורא עולם האט מזמין געווען, אדער מיט ניסן תש"פ אין א עקסטערע צייט וואס מען דארף האבן אסאך רחמים. האט מען געלערנט די ערשטע פיר תנאים פאר פסח, ברוך השם ס'איז אריינגעגאנגען דער פסח, האלט מען יעצט ביים פינפטן תנאי, זאגט דער הייליגער רבי, דער פינפטער תנאי איז אז אין ביד אחד מהברואים להועיל את נפשו ולא להזיקה ולא לזולתו כי אם ברשות הבורא יתברך. ס'איז נישטא אזא מושג אז איינער פון די נבראים, א באשעפעניש, קען טון גוט אדער א נזק פאר זיך אדער א צווייטן אן רשות פון אויבן. איז ער ממשיך דא מיט א גאנצע משל און ער פירט אויס, וכן כשירגיש האדם, צו הערן מער בהרחבה, דאס איז אין דער שיעור וואס מ'האט געלערנט פאר א יארן, כסלו, שיעור 38 און 39, חשוון תשע"ט. אין שיעור 38 39 דארטן איז דאס דער נושא מער בהרחבה, און דא איז נאר דער תמצית. פירט ער אויס, כשירגיש, ס'האט מיט די הרגשה פון א מענטשן, כשירגיש האדם שלא יועילנו ולא יזיקנו אחד מהנבראים אלא ברשות הבורא יתברך, אוודאי איז דא דרגות אין דעם ירגיש, מ'קען נישט זאגן פאר א מענטשן שפיר אז ס'איז נישטא קיין שום נזק און קיין שום תועלת אן דעם אייבערשטן, ער ווייס אז דא אזא ווארט, אסאך מענטשן ווייסן פון דעם, און פון דעסטוועגן האבן מענטשן מורא און מ'איז נישט רואיג, ווי קען זיין אויב מ'ווייס פון דעם? זאגט אויס דער רבי איין ווארט כשירגיש, ס'האט מיט די הרגשה. ווי אזוי מאכט מען אויף א אידן הרגשה, מ'זאל טאקע שפירן אויף א אמת אז יעדער תועלת און יעדער נזק האט בכלל נישט מיטן נברא, אלץ איז נאר ברשות הבורא יתברך? פארשטייט זיך יעדער איינער ווייס אליין די תשובה, ס'ווענדט זיך וויפיל מ'איז משקיע כוחות צו צוקומען אין דעם כשירגיש. לייגט מען אריין כוחות צו הערן גאר גאר אסאך נייעס און וויסן וואס די וועלט זאגט און וואו א גאנצע צייט הערן נאך און נאך און נאך, איז נעמט דאס אראפ פון דעם כשירגיש, ווייל מי הערט אז יענער איז שולדיג און ער האט אזוי געזאגט און ווייל מ'האט אזוי געמאכט דערפאר איז אזוי געווארן, וואס מער מ'הערט זיך איין גשמיות'דיגע נייעס נעמט דאס אראפ פון די הרגשה, פון די אמת'ע הרגשה. אבער אז מ'הערט זיך איין מערער נייעס פון ענייני אמונה, מ'שטארקט זיך מערער אין בטחון, וואס מער מ'זוכט נאך מאמרי חז"ל וואס דאס איז דער איינציגסטער אמת, און נישט דאס אלע זאכן וואס ס'שטייט אין די בלעטער וואס מ'באשולדיגט דער און יעם אז יענער איז שולדיג. דאס דאך מ'ווייסט דאך אז ס'איז דאך נישט אמת, דער אמת'ער ווערטער ליגט אין דא אין די כוחות וואס דער רבינו בחיי בן יוסף האט אריינגעטון, און ער זאגט כשירגיש האדם, וואס מער א מענטש שטארקט זיך און ער שפירט נאך א פראצענט און נאך א פראצענט, ער משקיע נאך 5 מינוט און נאך 10 מינוט אין ענייני אמונה, דאס מאכט אז אין הארצן ווערט מען א ירגיש, מען ווערט א מצב וואס מען שפירט שוין אויף א אמת אז יעדע תועלת און יעדע נזק האט גארנישט מיט די נבראים. העט א מענטש אפלערנען נישט ריכטיג און מען זאגן אויב אזוי דארף מען גארנישט טון, קיינער האט עס נישט געזאגט, ער האט א שיינע פאר בלעטער וואס מען האלט אין איין רעדן וועגן די השתדלות, אבער נישט זיך איינרעדן אז די השתדלות דאס וועט ברענגען די הצלחה, מיר ווייסן גאנץ גוט וויפיל מענטשן טוען השתדלות אין געוויסע זאכן, און בורא עולם ווייזט אויף איך בין שטארקער פון דיין השתדלות, די השתדלות וואס מען טוט ווייל מען האט אונז געהייסן טון השתדלות דאס איז רצון השם, יעדער איינער אין זיינע השתדלות'ן, עניינים געזונט און עניינים פון פרנסה, אלעס האט מקורות וואס דאס דארף מען טון ס'א מצוה פאר זיך אליין, אבער נישט ווייל מ'איז זיכער אז ס'וועט ווערן די תוצאות פון די השתדלות, דאס איז נישט ריכטיג, אזוי האט ער אונז אויסגעלערנט, ער ארבעט אויף אונז א גאנצע צייט, א השתדלות חובה אך אינו מועיל, ס'מוז נישט ארויסקומען די תועלת לפי די תוצאות פון די השתדלות. די רגע וואס מ'איז מקיים א מצוה ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, יעדער איינער טוט אין זיינע השתדלות אין זיינע אופנים, האט ער געטון א מצוה פון די השתדלות, בורא עולם איז זייער צופרידן פון דעם, אבער ס'זאגט נאכנישט אז ס'איז מחייב בורא עולם אז ער מוז משנה זיין זיין וועג לפי די מענטש'נס השתדלות, מיר האבן נישט געלערנט אזוי. איז וואזשע טוט מען השתדלות? ווייל ס'איז א מצוה. ווי אזוי שאפט מען זיך א רואיגקייט? דער רבי זאגט אויס ווי אזוי, וואס מער א מענטש וועט שפירן, ווי אזוי שפירט מען? זיי משקיע כוחות, כשירגיש האדם, דא ליגט דער גאנצער פינטל, דער סוד פון דעם הערליכן מענטשן, וואס דער רבי לערנט אונז אויס, אז וואס מער מען שפירט אז יעדער תועלת און יעדער נזק האט גארנישט מיט א נברא אלא ברשות הבורא יתברך, ישוב ליבו מיראתם ותקוותם, הערט מען אויף צו מורא האבן, מען הערט אויף צו מקווה זיין אז די ישועה העט קומען פון דא צו פון דארטן, ס'ווערט אפגעמעקט, דא ליגט דער סוד פון די גליקליכע מענטשן, פון די רואיגע מענטשן, פון די מנוחת הנפש, פון די שמחת החיים, פון שלוות הנפש, ויבטח על הבורא לבדו, דא ליגט דער סוד, דער רבי האט עס אויסגעזאגט, ווער ס'רעדט זיך איין אז מ'קען זיין אנדערש, האט א גרויסן טעות. א מענטש ווייסט נישט, האט ער א טעות, אבער מ'קוקט אריין דא אינעווייניג זעט מען דעם אמת. איז דאך אוודאי כדאי צו משקיע זיין נאך כוחות, און די תוצאות ווייסט מען גאנץ גוט, גוטע פריינט קלינגען אריין און מען קומט און מען דערציילט, מענטשן האבן זיך אויסגעדריקט אזעלכע סארט הגדרות אז ס'איז געווען כדאי די גאנצע 2 יאר צו מיטהאלטן דעם גאנצן קו השגחה פרטית, און פארשטייט זיך נאך מאמרי חזל, נישט אלעס גייט אריין דא אין דעם קו, אבער בכל אופן אז מען האלט שוין ברוך השם רוב חלק פון דעם שער בטחון האט מען שוין געלערנט ביז היינט, און מ'האט שוין מברר געווען אסאך בהרחבה אסאך יסודות, איז גוטע אידן רופן זיך אן אז ס'איז געווען ווערד די גאנצע 2 יאר צו זיך שטארקן מיט די יום ביומו ערב ובוקר וצהריים מיט מעשות פון השגחה פרטית און די דברי חיזוק און אלעס וואס מ'רעדט ארום דעם קו, און דאס ליינען אויכעט אין די גליונות כדי צו עומד זיין בנסיון אין די תקופה. ביז חודש אדר תשפ האט מען געמיינט אז די גרעסטע נסיונות איז געווען די זאכן וואס מען האט געהאט ביז יעצט, האט דער אייבישטער מזמין געווען אין די צייט, האט ער גוזר געווען בראש השנה יכתבון אז מען זאל זיך געפינען אין אזא מצב וואס אידן דארפן האבן גרויס רחמים, און די גאנצע וועלט דרייט זיך ארום אזעלכע סארט זאכן וואס מען ווייס נישט מה ילד יום, מ'איז מתפלל אויף אסאך אידן, מ'רעדט וועגן טויזענטער אידן וואס דארפן א רפואה, מתוכם איז דא אנדערע וואס זענען א שווערן מצב, וואס זיי דארפן האבן אז מ'זאל זיי צוהעלפן צו אטעמען, אוודאי דארף מען געוואלדיגע רחמים, און ליידער אין די מינוטן וואס מ'האלט יעצט פאר די ערשטע טעג נאך פסח, איז די אלע מענטשן וואס זענען ארויף אויבן חול המועד פסח, איז זיצן דאך יעצט אסאך אידן באבלותם. זאל דער אייבישטער אלעמען מנחם זיין און אלעמען שיקן א רפואה וועמען מען דארף, אוודאי דאס נישט קיין פשוטע טעג, אבער אידן קומען מודה זיין אז מ'האט פון וואנט צו שעפן כוחות צו זיין שטארק אין אמונה און נישט ארויסגיין פון דעם גדר פון די נארמאלקייט, מ'קען בלייבן נארמאל, און בורא עולם איז מנסה יעדן איינעם, גיט ער אויכעט כוחות מ'זאל קענען בלייבן נארמאל מיט די אלע שווערקייטן, מ'האלט שוין ברוך השם נאכדעם, ס'איז שוין אריבער ערב פסח, די פריערדיגע שיעורים איז געווען הכנה ווי אזוי צו צוגיין צום פסח מיט די שווערקייטן וואס מ'איז אין שטוב א גאנצע צייט, האלט מען שוין נאך פסח, מ'האט שוין פארראמט דעם פסח, מ'עסט שוין צוריק די חמץ ברוך השם געזונטערהייט, און מענטשן קומען דערציילן אז ס'איז אריבער די נסיונות מיט קינדער הקטנים עם הגדולים זיין פארקנאקט אין שטוב מיט אסאך אסאך נסיונות און מ'איז אריבער בשלום, מ'האט זיך טאקע נישט אויפגערעגט, מ'האט עומד געווען בנסיון, און אידן זאגן אז דער אייבערשטער האט אראפגעלאזט א כח פון טאקע די עניינים וואס איז געווארן מער מפורסם, וואס איז געווארן נחלת הכלל, וואס איז שווה לכל נפש, וואס סיי אנשים נשים וטף האלטן מיט מיט די קו השגחה פרטית און מיט נאך, יעדער איינער פון זיין קהילה האט דאך אסאך עידוד מיט אסאך שיעורים וואס איז דא ברוך השם לרוב גוטע אידן זאגן שיעורים מיט חיזוק אין ענייני אמונה מיט בטחון האט מען איז מען עומד בנסיון, אוודאי ס'איז א גרויסע נחת רוח פון בורא עולם און דאס אליין קען משפיע זיין אז זאל אדורך גיין בשלום די גאנצע נסיון וואס לאמיר האפן אז די קומענדיגע מינוטן העט מען שוין פטור ווערן און זאל אריבער גיין צו די שונאי ישראל די גאנצע זאך וואס דרייט זיך אין די וועלט איז דאס אליין גיט כוחות און השפעות טובות אז מען זאל קענען אראפציען נאך עניינים וואס מען גלייבט אין דעם אז נאר בורא עולם כי הוא לבדו פועל גבורות כי הוא לבדו נורא תהילות און כי הוא לבדו בורא רפואות, אז וואס מער מען גלייבט אין דעם איז האט עס א סגולה אז מען זאל אראפשלעפן פון אויבן טאקע די ישועות. האלט מען דאך שיעור קנ"א, איז מיטן ספר התהילים ברוך השם האט מען שוין געענדיגט, אבער מען מאכט זיך נאך רמזים אפילו מען האט שוין געענדיגט מיטן תהילים, אז מען זאגט קנ"א דערמאנט מען זיך די גמרא אין שבת דף קנ"א, דארטן דא די באוואוסטע גמרא פון רחמנות אויפן פסוק אין פרשת ראה וואס די תורה שרייבט ונתן לך רחמים, זאגט דארטן די גמרא כל המרחם על הבריות מרחמין עליו מן השמים, א יסוד פון רחמנות, מיר דארפן איצטער גאר אסאך רחמנות, מיר פאדערן בורא עולם קל מלא רחמים זאל רחמנות האבן אויף אונז מערער און מערער, ס'איז א צייט וואס ס'דרייט זיך אין די וועלט, ס'רופט זיך א דבר מיט א מגיפה זאל עס זיין אויף די שונאי ישראל, אבער ס'איז דאך נישט קיין פשוטע טעג, דאס הייסט אז מ'דארף האבן מער רחמים, בורא עולם זאל רחמנות האבן אויף אונז, ער איז דער מלא רחמים, אבער מ'וויל דאך זאל ווערן מושפע נאך מער רחמים, גיט אונז די גמרא אין שבת קנ"א עמוד ב' א עצה, האב רחמנות איינער אויפן צווייטן, בורא עולם האט גענומען פון זיין מידת הרחמים און האט עס אריינגעטאן אין זיינע קינדער, כדי איין קינד זאל רחמנות האבן אויפן צווייטן, יעדער איינער אין זיינע דרגות, מען פאדערט נישט פון איין מענטשן זאל ארומפארן אין די גאנצע וועלט און רחמנות האבן אויף מענטשן, ס'דא מענטשן וואס קענען רחמנות האבן ביי זיך אין שטוב, פאר שכנים, ידידים, לערנען מיט א צווייטן, מחזק זיין א צווייטן, רחמנות איז דאך א ענינים וואס איז אן קיין שיעור אן קיין גבולות, ס'דאך אזויפיל סארטן רחמנות, אבער די גמרא גיבט א כלל, כל המרחם על הבריות, ער נעמט אראפ פון זיין צייט און פון זיינע כוחות און מ'איז מרחם, מ'האט רחמנות אויף אנדערע אידן, דאס איז גורם, ס'פשוט א סגולה וואס די גמרא האט עס געשריבן, מרחמין עליו מן השמים, און ס'קען זיין ס'קען נהפך ווערן כל מיני זאכן וואס איז שוין אפגעשריבן נישט פון די גוטע זאכן, און דער התעוררות וואס א מענטש האט רחמים, דאס האט צוריסן די גזירות, און ס'האט געשאפט אויף די שטוב נאך רחמנות, איז דאך עס ממש געוואלדיג יעצט מיט די צייט וואס כלל ישראל ווארט דאך אויף יעדע רגע צו הערן אז מ'האט שוין רחמנות אויף אונז נאך און נאך, נאר אין רחמנות איז דא אסאך סארט דרגות, און ס'איז דא סארטן רחמנות וואס ווערט אויפגעוויזן דורך געוויסע חזל'ן וואס נישט אלעמאל איז דאס מומלץ. אמאל א מענטש לערנט נישט אפ ריכטיג די סוגיא, מיינט ער אז ער קען רחמנות האבן מער וויפיל מ'דארף, און ס'איז נישט אזוי. אזוי ווי די גמרא זאגט אין מועד קטן דף כ"ז עמוד ב'. אויפן פסוק אין ירמיה אל תבכו למת יותר מדאי, זאגט די גמרא אז ס'האט א שיעור, די חזל האבן אוועקגעשטעלט וויפיל מ'פראוועט אבילות און מערער נישט. מכאן ואילך אז איינער פראוועט מערער אבילות דאס מיינט ער האט רחמנות אויף די זאך וואס האט פאסירט, ער ווייסט אויף זיך אז ער האט רחמנות מער וויפיל מ'האט אים געהייסן, אמר הקדוש ברוך הוא, געוואלדיגע ווערטער, אי אתם רחמנים בו יותר ממני, רעדט זיך נישט איין אז איר האט רחמנות מער ווי מיר, כ'האב אלעס גענומען בחשבון זאגט בורא עולם, ער ווייס אויך דעם מצב פון די שטוב, ער ווייס אז מ'האט געוואלט אז דער מענטש זאל נאך בלייבן לעבן, דער טאטע, די מאמע, די זיידע, די באבע, יעדער איינער אין זיין מצב, ער ווייס פון דעם, און פון דעסטוועגן האט ער עס געמאכט, האט אלץ גענומען בחשבון, אוואדע מ'טאר נישט זיין קאלט און גלייך זיך נתעלם ווערן, חס ושלום, חזל האבן קובע געווען ווי מ'דארף זיך פירן, מ'דארף פראווען די אבילות, אבל אינו חייב להצטער, מ'דארף טון די הלכות וואס מ'דארף, אבער אז איינער גייט שוין מער ווי נארמאל, מכאן ואילך, זאגט הקדוש ברוך הוא פאר יעדן מענטשן וואס פראוועט עס מער וויפיל מ'דארף, אי אתם רחמנים יותר ממני, זיי נישט קיין רחמן, ביסט נישט מער מרחם פון מיר, איך בין דער יוצר, כ'האב דיר באשאפן, כ'האב אים באשאפן, און בורא עולם פארשטייט אז דאס איז די גוטסקייט, און אזוי האט מען געדארפט זיין, ס'האט נישט געקענט זיין אנדערש, ווילסט איך זאל איבערקערן נאכאמאל די גאנצע וועלט לתוהו ובוהו און דיר ווייזן פון פון אנהויב די בריאת העולם ווי ס'האט געדארפט זיין, וואס טוט זיך דא וועלכע חשבונות, קיינער קען עס נישט פארשטיין וואס איז שייך צו זאגן וואס. אויך זעט מען דא אין די גמרא אין מועד קטן כ"ז עמוד ב' אז בורא עולם זאגט דאס אראפ פאר א קינד, איך וויל זאלסט רחמנות האבן, אבער זיי נישט מגזים, ווייז נישט אז דו האסט רחמנות מער ווי מיר. פשט אז מען זעט אז אין רחמנות איז דא עניינים פון דרגות, מען דארף טון וואס מען דארף, מען דארף רחמנות האבן, אבער ס'דא אזעלכע ווערטער וואס חזל האלטן עס אפ און בורא עולם לאזט נישט. לאמיר זען א מעשה פון רחמנות ווי אזוי ווען צדיקים האבן נתברר געווען מען האט געטון רחמנות, אבער אמאל קען זיין מען האט געמאכט שוין עפעס א געוויסע דרגה פון צופיל רחמנות וואס מען האט מודיע געווען פון הימל אז ס'דארף נישט זיין אזוי. איז דא א ספר שאל אביך ויגדך, ברענגט ער אראפ דארטן א באוואוסטע מעשה פון דער רבי ר' יונתן, רבי יונתן אייבישיץ איז געווארן א איידעם ביי א גרויסער גביר, וואס לכבוד די חתונה האט ער אוועקלייגט א נדן, דער שווער האט געגעבן פארן איידעם פאר די נייע פארפאלק 3000 גאלדענע מטבעות, דאס איז געווען א גאר גאר אסאך געלט, נאך די חתונה, רבי יונתן אייבישיץ אזוי ווי אלס בחור, אזוי צוטראסקעט אין לערנען יומם ולילה על התורה ועל העבודה, געזעצן אין בית המדרש מיט א חשוב'ע חברותא און נאך גוטע אידן וואס זיצן און לערנען דארטן, מען טוט וואס מען דארף, מען כאפט אריין. ידוע אז דער כח הטומאה שפירט אנטקעגן כח הקדושה, און מען הערט אסאך מאל אז זיי ווילן זיך קריגן, די סטרא אחרא וויל זיך קריגן מצד הקדושה. איז געווען דארטן אין שטאט אז די רשעים די גוים האבן געגאנגען און געבויט זייער טומאה, א פלאץ וואס איז איין שטיק טומאה, דווקא אנטקעגן דעם בית המדרש וואס אידן זיצן און לערנען דארטן, ס'האט גאר גאר שטארק געדריקט פאר די אידן וואס זיצן אין בית מדרש. די חברותא פון רבי ר' יונתן איז געווען א סארט נאטור וואס איז געווען זייער א צוהיצטער און א ווארימער א קאכעדיגער, און ער האט זיך נישט געקענט בארואיגן ווי קומט דאס אז די גוים די רשעים זאל אוועקשטעלן זייער מקום הטומאה דווקא אנטקעגן דעם בית מדרש, האט זיך גארנישט געקענט בארואיגן, און אז דער קיינער טוט גארנישט האט ער געשפירט אז ער דארף עפעס טון. אין א טאג איז ער געווארן געפערליך אנגעצונדן און שטארק אין כעס, האט ער געטון א מעשה, אוודאי דאס א עזות דקדושה, ער וויל זיך אננעמען פארן אייבערשטנ'ס כבוד, אינמיטן נאכט ווען אלע שלאפן בחצות הלילה, ס'איז פינסטער, קיינער איז נישטא אין גאס, האט זיך אריינגעכאפט דארטן, ארויפגעקראכן אויפן דאך פון זייער טומאה דארטן אין די כנסייה, און ער האט צובראכן דעם צלם, אט די דער דוגמא פון זייער געטשקע דארטן וואס האט געהאנגען אזוי הייך האט עס צובראכן, אבער מעשה שטן הצליח און מ'האט אים געכאפט. גוים האבן עס געמערקט אינמיטן נאכט אויכעט. אין די אידישע קהילה, קיינער האט נישט געוואוסט וואס דארטן טוט זיך, מען האט נישט געוואוסט אוואו איז ער נעלם געווארן, די חברותא פון רבי יונתן איז נישטא, גייט אריבער אויף מארגן מען זוכט אים, אוואו ס'איז נאר שייך צו זוכן, מען טרעפט אים נישט. אין די אלע זוכעריי איז געקומען דער גוי וואס ער איז געווען דער שומר פון יענעם מקום טומאה, שטילערהייט האט ער זיך געגעבן א כאפ אריבער צו איינע פון די ראשי הקהילה ביי די אידן, און ער זאגט זיי הערט זיך איין, דער איד וואס איר זוכט אים שוין א שטיק צייט וואס ער איז נעלם געווארן, ער האט צובראכן אט דעם צלם ביי די דאך פון די כנסיה דארטן פון זייער מקום טומאה, און גוים האבן אים געכאפט בשעת מעשה, און מ'האט אים געברענגט צום משפט פאר די כומרים, און פארשטייט זיך אז אזא גרויסע עבירה ביי זייערע אויגן האט מען אים דן געווען אז מ'דארף אים פארברענען לעיני כולם למען ישמעו ויראו פאר אזא זאך. דער שומר האט דערציילט פאר דעם אידן, איינער פון די ראשי הקהילה, אז ס'איז דארטן דא א אונטערשטער טיר אין דעם בנין, וואס פון דארטן קען מען מאכן אז דער איד זאל פון דארטן אנטלויפן. אבער ער דארף איינשטעלן זיין לעבן וועגן דעם, ער איז דאך דער שומר, און אז טאמער דער איד וועט אנטלויפן איז דאך איינגעשטעלט זיין גאנצער לעבן אויכעט, האט ער געזאגט אז ער איז מסכים פאר א גרויסן סכום געלט, וויפיל? נו, א גוי ווערט פארלארן פאר געלט, זאגט ער פאר 3000 גאלדענע מטבעות, גאר גאר אסאך געלט, אבער וויבאלד ס'איז אזא גרויסע סכנה, אויב מ'וועט אים עס ברענגען מזומנים, איז ער מסכים צו דער איד זאל ווערן נעלם פון דארטן, און ער וועט שוין זארגן ער זאל אנטלויפן פון דארטן בשלום. די אידן פון די קהילה האבן עס געהערט, פארשטייט זיך מ'רעדט וועגן א ריזיגע סכום מיט געלט, אבער כלל ישראל דאך רחמנים בני רחמנים, פדיון שבויים, ווער קען משלים זיין צו הערן אז א חשוב'ער אינגערמאן די חברותא פון רבי יונתן אייבעשיץ גייט מען חלילה פארברענען, און ס'איז דאך א זיכערע זאך וואס מ'האט אים דאך זיכער, מ'האט אזוי גע'פסק'נט איז דאך וויל דאך זיכער מקיים זיין. האבן זיך צוזאמען גענומען נאכדעם וואס מ'האט זיך מתייעץ געווען מיט די אידן דארטן, האבן זיך געגאנגען צענדליגער מענטשן ארומגיין די קהילה און בעטן אידן זאלן מנדב זיין מצוות פדיון שבויים און שאפן געלט פאר דעם שומר, וואס א מינוט פריער אפשר וועט מען נאך קענען ראטעווען. אז ס'איז אנגעקומען די שמועה צו רבי ר' יונתן, ער נאך געווען יונג, א פרישער אינגערמאן, ער האט געהערט אזא מעשה, זיין חברותא איז איינגעשטעלט מיטן לעבן, זאגט ער מען טאר נישט ווארטן קיין רגע ביז אלע שלוחים וויל גיין צוזאמען נעמען געלט אין די גאנצע קהילה, איז חלילה ווער ווייסט מען קען נאך פארשפעטיגן ווייל אזא גרויסע סכום געדויערט דאך צו צוזאמען נעמען, חלילה די רשעים קענען נאך ארויס נעמען לשריפה און אפשר שוין זיין צו שפעט, נו, מצוה הבאה לידך אל תחמיצנה, רבי יונתן האט נישט געטראכט קיין סך, איז אריין ביי זיך אין שטוב שטילערהייט און האט ארויסגענומען די גאנצע נדן וואס ער האט באקומען צו די חתונה פון זיין שווער, 3000 גאלדענע דינרים, און האט נאך געהאט די גאנצע פעקל מזומנים, ער האט גענומען די גאנצע זעקל, ארויסגעגאנגען וואס גיכער, געגאנגען צו דעם שומר פון די טומאות דארטן, און האט אים אלס אלץ איבערגעגעבן, דער שומר ציילט איבער, און ער איז געבליבן נאמן פאר זיין הבטחה, און מיט דער גרויס חכמה און מיט אסאך סייעתא דשמיא האט ער געמאכט אז דער איד זאל נעלם ווערן פון די אונטערשטע טיר, און פארשטייט זיך דער איד איז גלייך נעלם געווארן אין א אנדער שטאט, זיך באהאלטן, און ויברח. רבי יונתן גיין צוריק אין שטוב און אין בית מדרש, און דערווייל די אידן דרייען זיך ארום און זיי ארבעטן ווייטער, זיי שאפן די געלט, זיי ווייסן גארנישט אז ס'האלט שוין דערנאך. אזוי ווי זיי זענען געקומען צו רבי יונתן אויכעט ביי אים, און זיי ווילן אויכעט ער זאל באצאלן עפעס, זאגט רבי יונתן, איר דארפט שוין נישט צוזאמען מאכן קיין געלט, ס'איז אלץ בסדר, כ'האב שוין אלץ באצאלט, ער איז שוין אינדרויסן, איר קענט זיין צופרידן, דארפט נאר מתפלל זיין אז עס זאל אריבערגיין בשלום די גאנצע זאך, און מ'דארף שוין מער נישט קיין געלט, איר קענט אפשטעלן. דא איז געווארן א ויכוח א דין ודברים צווישן רבי יונתן און צווישן די גוטע אידן די גבאי צדקה. אמת אז רבי יונתן האט שוין געצאלט די גאנצע געלט אליין די 3000 דינרי זהב, אבער דערווייל האבן זיך דאך צוזאמענגענומען שוין אפאר הונדערט. דינרים האבן זיי שוין צוזאמענגענומען, מיר האבן טאקע נישט די גאנצע, אבער אידן האבן עס געגעבן מיט די גאנצע הארץ, מענטשן האבן ארויסגענומען ממש וויפיל זיי האבן געהאט אין שטוב, איינע און נאך איינע און א האלבע, נאך כל מיני מטבעות מ'האט צוזאמענגענומען מיט די גאנצע ברען, מיטן גאנצן לשם יחוד האבן האט אידן געגעבן לשם פדיון שבויים, זאגן זיי פאר רבי יונתן, הער זיך איין, ווער ס'האט שוין געגעבן געלט ביז איצטער וויל דאך האבן עכט א חלק אין די מצוה, און ס'איז דאך שוין דא די געלט, מיט אפשטעל פון דא און ווייטער, אבער מיר האבן שוין כך וכך געלט אפאר הונדערט דינרים, בעט מען פון דיר נעם עס, און מיר אלע וואס האבן שוין געטון, און מיר אליין וואס האבן זיך דאך מטריח געווען שוין שעות יומם ולילה צו צוזאמען נעמען, עט זיין איין גרויסע מצוה צוזאמען, סיי אונז פאר די טירחה און סיי די מענטשן וואס האבן געגעבן די געלט. רבי יונתן האט זיי גע'פסק'נט מען דארף נישט, ס'איז אלס בסדר, אז מען וועט עס נוצן פאר אנדער מטרה פון צדקה, אבער דא איך האב שוין געגעבן די גאנצע ס'איז אלס בסדר. ש. אז ער האלט נישט ביים נעמען איז נישט. אריבער א שטיקל צייט רבי יונתן הייבט אן צו מאכן א חשבון, זיין רעבעצן די פרישע האט נאך בכלל נישט געוואוסט פון די גאנצע זאך, אז זי האט אוועקגעגעבן די גאנצע געלט פון איר טאטן, אזוי ווי זי וועט זיך דערוויסן וועט זי דאך מאכן א געוואלד, קענט יוצא זיין מיט אסאך ווייניגער, די גאנצע געלט פון דעם נדן וואס דאס איז דער גאנצער חסיד אוועקגעגעבן, מען האט נישט קיין חרטה אויף די מצוה, אבער עס וועט דאך נישט זיין רואיג. האט ער מחליט געווען ר' יונתן ער וועט אוועקפארן אפאר טעג פון שטוב, און דערווייל ביז די רעבעצן עט זיך דערוויסן פון דעם אז ס'פעלט די גאנצע געלט, עט זי דאך מיינען אז מ'האט עס גע'גנב'עט, און די ערשטע טאג צוויי עט זי זיין איבערראשט אינגאנצן, און צוביסלעך עט זי זיך בארואיגן ביז עט קומען צו זיך, נאכדעם עט ער אהיימקומען עט מען שוין זען וואזי צו זיין ווייטער דארטן. נו, איז אוועק געפארן טאקע, און ער זאגט פאר זיין רעבעצן, כ'מוז אוועק פארן אויף אפאר טעג וועגן א חשוב'ער ענין אין א אנדער שטעטל, נו, זי איז מסכים, זי ווייס אז ער טוט אין א תורה ועבודה, דארף ער מסתם לערנען עפעס אפאר סוגיות אין א אנדער פלאץ. אריבער אפאר טעג, דערווייל איז געווארן א גרויסער טומל אין די כנסיה דארטן ביי די טומאות פון די גוים, די כומרים ס'איז געקומען דער טאג וואס מ'דארף אים נעמען און צו פארברענען דעם אידן, האט מען זיך דערוואוסט אז דער איד איז נישטא, ויברח, ער איז נעלם געווארן. זיי האבן גלייך פארשטאנען ווער קען האבן א יד אין דעם נעלם ווערן פון דעם איד, נאר דער שומר, ס'איז נישט שייך, פון אזא בנין אנטלויפן קען מען נישט. מסתמא האט ער עפעס געמאכט עפעס א קשר מיט די אידן און ער האט אים מבריח געווען, איז געבליבן אז וואס מ'האט געוואלט מאכן פאר דעם אידן העט מען מאכן פאר דעם שומר, דארף דאך עכט זיין א רעש אויף דעם למען ישמעו ויראו, און ווער ווייס, מ'האט שוין געהערט אזעלכע זאכן אז ס'איז געווען שומרים וואס האבן געווען פארשטעלט אז זענען אליין געווען אידן, ווער ווייסט וואס דא טוט זיך. דער שומר האט אנגעהויבן צו שמעקן אז ער איז אין א גרויסע סכנה, האט ער מחליט געווען ער מוז וואס א מינוט פריערט אפציען יפה שעה אחת קודם, ער דארף פון דארטן אנטלויפן. ער איז שוין געווען דארטן א שומר 40 יאר אין דעם בנין. דערווייל אין די צייט האט ער אנגעיאגט צו גנב'נען דארטן כל מיני טייערע כלים, כסף וזהב מיט רייכע דימאנטן וואס כל מיני נוצרים האבן געברענגט דארטן אין די כנסיה, האט ער אנגעהויבן צו טראכטן, אנטלויפן איצטער מיט די גאנצע זעקל דאס קען ער נישט, ס'איז געווען באהאלטן ביי אים, וואס העט ער טון מיטן גאנצן פארמעגן, ווי קען ער עס שלעפן מיט זיך? האט ער גיכער מחליט געווען, ער האט גענומען די גאנצע זעקל וואס במשך די יאר האט ער צוזאמען גענומען אזויפיל פון א מורא'דיגע רכוש, צוזאמען מיט די 3000 נייע דינרי זהב וואס ער האט באקומען צו באפרייען דעם אידן, און ער קלאפט אריין שטילערהייט ביי רבי ר' יונתן אייבעשיץ, און ער פרעגט פאר די רעבעצן אוואו איז דער פרישער מאן, זאגט זי אים ער נישט אין שטוב, ער איז אוועקגעפארן אויף אפאר טעג, ער האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, האט נישט געקענט ווארטן ביז אפאר טעג ארום, האט געשפירט אז יעדע מינוט קען מען אים כאפן, האט ער איר דערציילט די גאנצע מעשה וואס איז געווען דא, אז ער האט באפרייט א אידן און וואס איר מאן האט אים געגעבן די גאנצע געלט, און ער מוז איצטער עכט אנטלויפן, ער האט מורא מען גייט אים כאפן, מען גייט אים הרג'נען, און ער וויל נישט איבערלאזן פאר די שונאי, פאר די גוים, פאר די נוכלים, זיי איבערלאזן, ער פארגינט זיי נישט די גאנצע געלט, און. ער איז ארויס פון התפעלות ווי אזוי א איד א אינגערמאן גיט אוועק אזויפיל געלט צו באפרייען א אידן, וואס הייסט עס רחמנות האבן אויף א איד, האט ער משבח געווען פאר די יונגע פרוי איר חשוב'ער מאן, און ער זאגט אויב איך זע אז ביי די אידן איז דא אזא איידלקייט, א מענטש איז מוכן צו ראטעווען דעם לעבן פון א חבר און אוועקגעבן א מתנה 3000 גאלדענע דינרים נאר צו ראטעווען א חבר, איז מוז עס זיין אז ביי די אידן איז דא אזעלכע סארט מענטשן אז ער איז אזא ישר אזא נאמן, זאגט ער אזוי פאר די פרוי, די ערשטע זאך, די 3000 מטבעות וואס כ'האב באקומען, דאס גיב איך אייך צוריק אין א מתנה, דאס געהערט צו אייך. שוין. די אנדערע, די גאנצע זעקל וואס איך האלט דא, די גאנצע זאק, זאג איך דיר קלאר, אויב כ'וועל זוכה זיין כ'וועל קומען צוריק בשלום א תקופה ארום, וועט איר מיר עס אוודאי אפגעבן, מ'רעדט דאך דא פון גלייכע מענטשן. און טאמער איר וועט הערן אז איך קום נישט צוריק, בלייבט עס אויך פאר אייך, און איך ווייס, אזוי ווי איר האט געטאן ביז יעצט א גוטע זאך מיט די פריערדיגע געלטער, העט איר אוודאי טאן גוטע זאכן מיט דעם, איך פריי זיך צו האבן א חלק אין די גוטע זאכן וואס איר העט מאכן דא מיט דעם. און אזוי איז געווען, ער האט איבערגעלאזט דעם גרויסן אוצר אין שטוב פון רבי יונתן, און ער איז אפגעצויגן, ער איז אנטלאפן פון די כנסייה, די כומרים האבן געזען אז ער איז אויך נעלם געווארן, גלייך האט מען ארויסגעשיקט שלוחים צו אים זוכן, מען האט נאכגעלאפן, און מען האט אים געטראפן לעבן א טייך, און ביז וואס ווען האט זיך שוין נישט געקענט ראטעווען, און ער איז דערטרונקען געווארן אין טייך. נו, ער האט זוכה געווען אין עפעס א זאך. דערווייל אז ס'איז שוין געקומען אין די נייעס, מ'האט געהערט אז ער לעבט שוין נישט, די פרוי פון רבי יונתן האט שוין געוואוסט די גאנצע מעשה, און זי ווייסט גאנץ גוט אז בורא עולם האט זיי באצאלט די גאנצע זאך דא. אזא מורא'דיגע מעשה, נישט נאר זייערע געלט האבן זיי באקומען, נאר זיי זענען נאך געווארן רייכער, אסאך מער ווי פריערט, אזא עשירות באקומען, די שטוב איז געווארן ששון ושמחה, זי ווארט שוין אז רבי יונתן זאל אהיימקומען צו מבשר זיין די גוטע בשורה. דערווייל גייט אריבער א שטיקל צייט, רבי יונתן קומט אהיים, און ער האט געמיינט ווער ווייסט וואס גייט זיין דא, ווי אזוי האט זיין ווייב, צו זי ווייסט שוין פון די בשורה פון די געלט, אזוי ווי ער קומט נאר אריין אין שטוב, האט זי אים מקבל פנים געווען מיט א גרויסן ברוכים הבאים, אה, זי זאגט אים, איך ווייס אלעס וואס דו האסט געמאכט, קענסט זיין רואיג, דער אייבישטער האט אונז באצאלט כפלי כפליים, און זי דערציילט פאר איר פרישער מאן די גאנצע מעשה וואס מ'האט יעצט דערציילט דא. און זי איז געווען זיכער אז ער וועט ארויסגיין א טענצל און ער וועט זאגן, אה, ברוך השם בורא עולם איז נישט מקפח שכר כל בריה און האט אונז באצאלט דא מזומנים מ'זאל קענען טון נאך גוטע זאכן. אזוי ווי זי האט זיך געריכט אז ער וועט זיך אזוי שטארק פרייען, פונקט פארקערט איז געווען. ער האט זיך צולאזט מיט א געוויין און האט אזוי שטארק געוויינט רבי יונתן אזוי ווי א קליין קינד מ'האט אים צוגענומען די טייערסטע זאך, און זי וואונדערט זיך, זי ווייסט אז איר מאן איז א חשוב'ער און א צדיק, זי קען אים נאכנישט קיין סאך, א קורצע תקופה פון די חתונה, אבער איך ברענג דיר אזא בשורה, פארוואזשע וויינסטו וואס? בורא עולם האט אונז דאך באצאלט אזא שיינער שכר. האט ער געזאגט, יא יא, דערפאר וואס דו זאגסט די ווערטער דערפאר וויין איך, נאר צוליב דעם. אויב מען צאלט אונז די גאנצע געלט דא, נאך בכפלי כפליים, דער פשט איז אז ווער ווייסט צו מ'איז צופרידן אויבן פון די מצוה, מ'האט מיר געווארפן די מצוה צוריק אין פנים, ווען מ'וואלט געווען צופרידן אויבן פון די מצוה וואס כ'האב געטון, וואלט מען מיר איבערגעלאזט די גאנצע שכר אויבן לעולם הבא, ווייל אלע ווייסן דאך די גמרא אין קידושין ל"ט, שכר מצוה בהאי עלמא ליכא, און אויב מען באצאלט יא א גוטן שכר אויף די וועלט, איז ווער ווייסט צו מ'איז צופרידן אויבן פון די מצוה, און מסתמא טאקע איז מען נישט צופרידן, אפשר האב איך נישט געטון קיין גוטע זאך, מען ווארפט עס מיר צוריק אין פנים. זי האט פארגעשטעלט אז עס איז געווען איום ונורא זיין וויינען, ער איז געווען אזוי צובראכן ס'איז נישט געווען קיין געמאכטע שטיקלעך. רבי יונתן בארואיגט זיך נישט, ער איז נישט מסוגל צו אריינגיין צום סדר היום, און האט מחליט געווען ער וויל וויסן מה זאת עשה אלוקים לנו, פארוואס בורא עולם האט אים באצאלט צוריק די געלט וואס ער האט געגעבן, און מ'האט אים נאך צוגעלייגט נאך אפאר מיליאנען שכר נאך אויכעט דא. וואזשע טוט אזא אדם גדול ווי רבי יונתן, האט ער געפאסט 3 טעג רצוף, און האט זיך מתחנן געווען צום בורא עולם, און די צדיקים ווייסן ווי אזוי מען מאכט דאס, ער האט געפראוועט א שאלת חלום, פארוואס וויל מען נישט זיין מצוה? און מ'האט אים געענפערט א תשובה פון הימל, דו ביסט גערעכט מיט דיין וויינען, האסט געהאט א געוויסע צרות עין אין דיינע חברים, אז דו האסט געטון די גרויסע מצוה, האסט געגעבן די גאנצע זאך, דאס א מורא'דיגע זאך, דאס ממש האסט געקענט מבטל זיין געוואלדיגע גזירות מיט דעם, אוועקגעבן דעם גאנצן נדן, ס'איז א ריזיגע זאך, אבער נאכדעם אז ס'קומען אפאר גוטע אידן וואס מיטן גאנצן הארצן מיט א מורא'דיגע ברען פון קדושה האבן זיי צוזאמענגענומען געלט מיט אזא לשם יחוד לשם פדיון שבויים און זיי האבן זיך געבעטן ביי דיר מיר ווילן האבן א חלק אין די מצוה, האסטו זיי אפגעפאטשט און האסט געוואלט די גאנצע מצוה פאר דיר, האסט נישט רחמנות געהאט אויף זיי, האסט גענומען די גאנצע רחמנות אויף דיר, איז דאס א געוויסע סארט רמז, פארשטייט זיך הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה, האט מען פון הימל מרמז געווען אז ס'איז נישט קיין גוטע מעשה, האסט געטאן א מצוה, אבער אז נאך אידן ווילן דארפסטו אריינלאזן נאך אידן, נעמט מען אראפ פון זיך און מען לאזט אז נאך אידן זאל זיין שותפים אין די מצוה. אוודאי קען מען דא אפלערנען אסאך אינטערעסאנטע פרטים פון די מעשה, אבער לדרכינו למדנו, וואס מ'האט פריערט געזאגט, אמר הקדוש ברוך הוא, אין אתם מרחמים רחמנים יותר ממני, מ'דארף רחמנות האבן, אבער ס'דא אזא מושג, זיי נישט מרחם מער ווי מיר. אוודאי דארטן רעדט מען אונז וועגן אבילות, אבער דא די מעשה איז א אנדער סארט הגדרה, אבער מ'זעט דא אז ס'דא א מושג אין רחמנות אז ס'איז ס'איז פאראנען דרגות אין רחמנות, במילא אז מ'הערט אזא מעשה קען עס אפלערנען אין אזא מצב וואס מ'געפינט זיך יעצט אין די תקופה וואס מ'וויל מעורר זיין רחמים, מ'וויל דאך בורא עולם זאל רחמנות האבן אויף אונז וואס גיכער און וואס מערער, איז קיינער שטייט נאך נישט אין אזא דרגה וואס מ'דערציילט דא מיט די מעשה פון ר' יונתן אייבעשיץ, אבער מ'פאדערט פון אונז, מ'גיט אונז א אפענע סגולה, חזל גיבן הבטחה אין שבת קנ"א, א מורא'דיגע עצה, און אין שטוב אליין, אז צוזאמען מיט די נסיונות וואס מ'געפינט זיך יעצט צוזאמען, מ'קען נאך נישט אזוי גיך ארויסגיין אין גאס, און מ'גייט ארויס מיט עקסטערע תנאים, און אין שול, מיט די מקווה'ס, ס'טוט זיך נאך, מ'איז נאך פארמאכט און פארקנאקט פאר זיך, מ'לאזט נאך נישט זיך זיין באפרייט אזוי ווי א נארמאלער טאג, איז דא הזדמנויות צו מערער רחמנות האבן איינער אויפן צווייטן, זאל זיין מערער מיט ביתר שאת, און דאס אוודאי אז מ'עט זיך ניצן מיט די סגולה פון חזל, מיט יעדער איינער מחזק דעם אנדערן מיט נאך גוטע ווערטער, מ'זוכט צו זיך שטארקן נאך אמונה איינער מיטן צווייטן, דאס איז א ענין פון א רחמנות. אידן דארפן האבן הילף, שכנים איינער מיטן צווייטן, און אין שטוב אליין דארף מען האבן רחמנות, ס'פאלט געוויסע שווערקייטן פאר געוויסע חלקים מענטשן אז וויבאלד קינדער מיט בחורים גייען נישט איצטער אין ישיבות, דארף מען אנקומען מ'זאל רחמנות האבן איינער אויפן צווייטן אין אסאך עניינים, ס'איז נישט קיין נארמאלע טעג, במילא דאס אוודאי האט שוין גענוג א כח הסגולה אז בורא עולם וואס ער איז מלא רחמים זאל משפיע זיין אויף כלל ישראל נאך רחמים, עט אוודאי געוויס עט קומען די ישועה קרובה לבוא, אט רירט מען שוין אן די שוועלן, מ'האט שוין געבענטשט ראש חודש, מ'שטייט שוין באלד ביי שבת ראש חודש אייר, אייר אני ה' רופאיך, צוזאמען מיטן ניסן ישועות בו מקיפות, אראנו נפלאות, ס'איז א חלק פון די פקידה וואס כלל ישראל דארף צוקומען צו די גאולה גדולה, איז בורא עולם מאכט אזעלכע סארט עניינים וואס מען קען יעדן מאל זען נאר וואס טוט זיך יעצט, קיינער ווייסט נישט וואס גייט זיין מארגן, ווער קען פלאנירן, דרייען זיך שוין ארום פול חתן כלות וואס מ'האט שוין געדרוקט זייער הזמנות אויף נאך א חודש ארום, סיוון איז שוין באשטעלט, פול חתונות ברוך השם כן ירבו, און קיינער ווייסט נישט וואס גייט זיין, צו מ'עט חתונה האבן אזוי ווי ס'איז געווען דעם אדר אויפן דאך און אויפן בוידעם צו אין די פושקעס צו ווער ווייסט וואס ס'גייט זיין דא זיך באהאלטן אזעלכע סארט קליינטשיגע שמחה'לעך פון צענדליגער מענטשן צו פון הונדערטער מענטשן, קיינער ווייסט נישט וואס גייט זיין, אויבן ווייסט מען שוין. דאס הייסט אז יעדער איינער קוקט אויף זיין קעסטעלע ארום אים און ער ווארט מ'זאל רחמנות האבן אויף אים. נו, בורא עולם וויל רחמנות האבן און ער האט רחמנות, די התעוררות דארף זיין אתערותא דלתתא, וואס מער מ'האט רחמנות דא איינער אויפן צווייטן, דאס ברענגט אז בורא עולם זאל רחמנות האבן אויף אונז אויכעט אויף גאנץ כלל ישראל. וועט מען אוודאי בקרוב זוכה זיין אז דער אייבערשטער זאל רחמנות האבן ונתן לך רחמים ורחמך והרבך, זאל טאקע זיין שמחות ביי אלע אידישע שטיבער אויף א ברייטן אופן, אויף א שיינעם אופן, אן קיין צער מיט עגמת נפש, אן קיין קלעמענישן, און די אלע וואס זיי מוטשען זיך איצטער וואס אין די מינוטן וואס ווארטן אויף רפואות און ישועות זאל מקוים ווערן כי הוא לבדו בורא רפואות כי הוא לבדו נורא תהילות אדון הנפלאות, וועט אוודאי בורא עולם רחמנות האבן בקרוב און מ'וועט שוין זען די גאולה שלימה השתא בעגלא ובזמן קריב ונאמר אמן. דער שיעור ווערט איבערגעגעבן דורך קו השגחה פרטית, מען קען מיטהאלטן שיעורים און מעשות פון השגחה פרטית אין די טעלעפאן line, דער נומער איז פון ארץ ישראל 023011300, 02 30300, פון אמעריקע 16465852979, פון ענגלאנד 03303 90048, פון בעלגיע 323 369 6766.